Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Story YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani huna jabala ase. Aru etu kahani to ase, Jisu Jairus laga chokri ke bhal kuri dise. Aru etu to apni khan pabo Mark chapter 5 verses 21 para loina 43 te pabo. Thik ase, kahani shuru kurna jabo. Jisu aru bi nao te uthi kena dusra phine jai asile. Tai ke sai kena bishi manu khan samundar kinar te jama hoise. Tate Jairus koi kena ekta manu asile, jun tate laga dangor sorkari sahab asile. Aru tai jitia Jisu ke dikhise, tai jai kena Jisu laga theng usor te girise. Aru kandi bole nishina pora koise, "Ami laga chutu chokri bishi bimar ase. Aru tai muri bole nishina ase. Morom pora apuni ahi kena tai ke chui dile tai laga bimar bhal hoi jabo, aru tai bachi jabo." Jisu tai logote jabole lagise, aru bishi manu khan dhaka dhaki kuri kena tai logote jabole lagise. Aru etu laga bich te Jairus laga ghor pora kunba manu khan ahi kena Jairus ke koise, "Apni laga chokri murise, etia master ke aru dukh di kena ki kam?" Jisu tai khan laga kotha huni kena Jairus ke koise, "Bhoi nakuribi, mon te biswas rakhibi." Etu piche te tai sob manu ke tate rukhai kena khali Petro, James aru tai laga bhai John ke tai logote loi kena jaise. Tai khan Jairus laga ghor te punchi kena dikhise, manu khan sob kandi ase, hala kuri ase, aru bishi mon dukh kuri ase. Tai jai kena tai khan ke koise, "Kile apni khan sob enaka kuri ase? Kile apni khan sob kandi ase? Utu bacha mura nai, tai ghumai ase." Etu huni kena sob manu khan hasi dise. Etu nimite tai sob manu khan ke bahar te jabole dise. Aru khali tai laga tinta chela khan aru etu bacha laga ama baba ke loi kena bacha laga osor te jaise. Tai bacha laga hat ke chui kena koise, "Talita kumi, matlab chutu chokri, ami mati ase, uthibi." Utu bacha uthi kena bisna pora namise. Tai laga umor 12 sal nishina asile. Etu dikhi kena tai khan sob asurit lagise. Hoile bi Jisu tai khan sob ke bhal pora bujai kena kun ke bi eku bi nakobole nimite samjhai dise aru koise, "Tai ke kiba khabole dibi." Aru moikhan etu kahani para ki bujibo parise koile, Jisu toh moikhan la family khan ke hodai care kuri thake. Jeneka Jairus Isor lagate jai kena modot mangisile, hoile bi Isor toh tai ke modot kurise aru tai laga bacha ke muria para hoile bi bachai dise. Thik enaka nishina apni khan bhoi nakuribi, mon afsos nakuribi. Jeneka Jairus la bacha ke Jisu para bhal kuri dise, thik enaka nishina aji tai moikhan la family, apna family, sob la family ke tai bhal kuri dibole ase. Amen.